Пурне сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи хӑна Вырӑс географи пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн эксперчӗ тата Чӑваш патшалӑх университечӗн экологи кафедрин профессорӗ Федор Корягин. Сывлӑх сунатӑп сире. Сире те, Регина, сывлӑх сунатӑп. Телехуравҫӑсене те ҫавӑн пекех. Федор Александрович, каласа хӑвар-ха. Ҫитес вӑхӑтра чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пирӗн Чӑваш Енре, Раҫҫейре географи диктанчӗ иртет. Унӑн ячӗ «Манӑн ҫӗршыв Раҫҫей» ят панӑ. Ҫак ячӗ сире кӑмӑла каять-и-ха? Регина, мӗнле ан килӗштӗр-ха? Вӑл ята Россия президенчӗ Владимир Владимирович Путин сӗннӗ. Юлашки вунпиллӗкмӗш вӑл съезд пулчӗ. Ҫак Раҫҫейри географи пӗрлешӗвӗн съездӗнче ҫавӑнта вӑл ҫавӑнта девиз пулчӗ. Вӗренер-ха тӑван ҫӗршыва ҫӗнӗрен тесе. Тата Путин ӑна ҫак девиз ҫумне хушса каларӗ. Айтӑр халӑха ҫӗршыва юратма вӗрентер тет. Ҫавӑнпа та ҫак ят вӑл питӗ вырӑнлӑ. Хатӗрленӳ ӗҫӗсем ӗнтӗ халех пыраҫҫӗ. Ҫак диктанта ӑҫта ирттереҫҫӗ, унта камсем хутшӑнма пултараҫҫӗ? Ҫавӑн пирки кӗскен каласа хӑварӑр-ха пире. Ҫак географи пӗтӗмӗшле диктант ӗнтӗ вӑл пӗтӗм Раҫҫейри пӗтӗм субъектсенче иртет. Пӗтӗм субъектсенче вырӑнти вӑхӑтпа пӗр сехетре иртет. Вӑл 12 сехетре шӑпах иртет. Пирӗн республикӑра ӗнтӗ унӑн площадки пулать пирӗн университет. Чӑваш патшалӑх университечӗ. Унта пирӗн ректор Андрей Юрьевич Александров тӑрӑшнипе виҫӗ пысӑк аудитори, унта 150-200 ҫын вырнаҫмалӑх ҫавӑн пек аудиторисем хатӗрлесе хунӑ. Вот ҫав площадкӑсенче иртет. Йӗркелӳ йӗркелӳ тытӑмӗ те хатӗр ҫакна ирттерсе ярассипе. Ӑна пӗтӗмӗшле илсен пирӗн ҫак чӑваш уйрӑмлӑхӗ географи пӗрлешӗвӗн Россия пӗрлешӗвӗн уйрӑмӗ ирттерет. Ҫак диктант тепӗр ӗнтӗ ӑна мӗнле сӑмаха диктовать туса калаҫҫӗ е тест ыйтӑвӗсем пулаҫҫӗ-ха унта? Хальлӗхе пирӗн ҫак ҫак диктанта ирттерме бланксем хатӗрлесе ҫитереҫҫӗ темелле. Ӑна пӗтӗмӗшле пӗтӗм тӑкакӗсене пирӗн университет илнӗ. Ҫавӑн пек бланксем пулаҫ, салатса параҫҫӗ малтан. Унта ыйтӑвӗсем вот кам ЕГЭ тытса курнӑ ҫамрӑксенчен вӗсем пӗлеҫҫӗ. Кам, камӑн ачисем ЕГЭ сдавать туса курнӑ, вӗсем те чухлаҫҫӗ ӗнтӗ мӗнле пулмаллине. Ҫавӑнпа ҫав бланксем ҫине ҫырмалла пулать. Вӑл ыйтӑвӗсем пӗрремӗш ӗнтӗ, вӑл категорисем те пӗр тӗрлӗрен терминсене ӑнлантарса парасси пулать. Тепӗр ыйтӑвӗ, тепри вӑл географи картине пӗлесси. Унта тӗрлӗрен ыйтусем пулма пултараҫ. И виҫҫӗмӗш пайӗ вӑл кашни хӑйӗн хӑй мӗнле курать пӗр-пӗр тема парсан ҫав темӑна мӗнле ҫутатса пырать. Сӑмахран, пӗрремӗш пайӗпе илсен циклон сӑмах унӑн пӗлтерӗшне ҫырса памалла вырӑсла. Или урӑхла, урӑхла та пулма пултарать, мӗн урӑхла ӗнтӗ ун пӗлтерӗшне ҫырса панӑ мӗн япала вӑл. Ҫавӑнта клеткӑшне циклон тесе ҫырса хумалла. Картӑсем енне илсен вӑл, сӑмахран, хӑш пӗр-пӗр хула е ҫӗршыв мӗнле континентра вырнаҫнӑ, е пӗр-пӗр тинӗс мӗнле океана кӗрет, ҫавӑн пеккисем ыйтусем пулма пултараҫҫӗ. Питӗ кӑткӑс ыйтусем вара унта пулаҫҫӗ. А пӗтӗмлетӗвӗсене вӗсене мӗнле тӗрӗслеҫҫӗ-ха? Ҫак хутсене ӑҫта ярса параҫҫӗ е сирӗн комисси? Ҫак хутсене вӗсене сканировать тӑваҫ малтан. Пӗтӗм панӑ ответсене пуҫтарса илеҫ те сканировать тӑваҫ. Вара сканировать тунине ярса параҫ пӗтӗм Российӑн оргкомитетне. Петр Александрович, а хӑвӑр эсир диктант ҫырма палӑртнӑ-и-ха? Эпӗ хутшӑнасшӑнах. Эпӗ хутшӑнасшӑнах. Манӑн супруга та хутшӑнасшӑн. Вӑл ӗнтӗ географ та мар, вӑл пенсинчи учительница, вырӑс чӗлхипе вӗрентнӗскер хутшӑнасшӑн. Питӗ лайӑх вара ку. Эпир те хутшӑнасшӑн-ха ӗнтӗ. Диктанта хутшӑнасси пирки эпӗ ӗнтӗ ҫине тӑрсах патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсене, вӗрентӳ, культура, бизнес ӗҫченӗсене хутшӑнма ыйтасшӑн. Хутшӑнма ӗнтӗ хутшӑнас тесен пирӗн Шупашкарти Шупашкарта ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх университетӗн ҫӗнӗ корпусӗнче вӑл унӑн адресӗ Университетская урам, 38-мӗш ҫурт. Вӑл иккӗмӗш этажра пулать пысӑк аудиторисенче ҫавӑнта пыма чӗнесшӗн. Пӗрремӗш ноябрӗн пӗрремӗшӗ 12 сехетре пулать. Ӑна маларах, паллах, ҫитмелле, вырнаҫмалла. Эсир хӑвӑр ӗнтӗ Чӑваш Республикин пӗрремӗш ҫутҫанталӑк пурлӑхӗн министрӗ, пӗрремӗш тава тивӗҫлӗ эколог пулнӑ май ҫак пуҫарӑва мӗнлерех хаклатӑр-ха? Пӗтӗмӗшле илсен. Эп вӑл енӗпе илсен кирлех тетӗп. Кирлех ҫакӑн пек диктант ирттерни географи енне кӑштах халӑх ытларах пӑхчӑр тесе. Эпӗ ҫак эсир каланӑ титулсем пирки мар, эпӗ халӗ аслӑ вӗренӳ шкулӗнче ӗҫленӗ май калап. Эпӗ ҫавна каласшӑн, хальлӗхе мана каҫарччӑр, вӗрентӳ ӗҫӗнче министерство енӗпе ӗҫлекенсем те каҫарччӑр. Ачасем ҫапах та тӑван ҫӗршыва пӗлмеҫҫӗ. Ун енӗпе ӗнтӗ паллӑ юмористсем Михаил Задорнов, Геннадий Хазанов, Евгений Петросян, вӗсен, вӗсен юморӗнче те нумай. Сӑмахран, ӑҫта вӑл Тува Республики, хӑш континентра ӑҫта вырнаҫнӑ ҫавӑн пеккисем тупса параҫ. Вӑл пурнӑҫран илнӗ япаласем. Чӑнах та, халь ӗнтӗ вӗренӳ программинче географи сехечӗсем чакса ларчӗҫ. Ҫавӑнпа пӗрре те тӗлӗнмелле мар географи тӗлӗшӗпе халӑх сахалтарах пӗлет пуль тесе. Вырӑс географи пӗрлешӗвӗ вӑл мӗнлерех проектсем пурнӑҫлать? Ун пирки кӗскен каласа хӑварӑр-ха. Тата эсир ҫак Чӑваш Енри уйрӑмӗн эксперчӗ пулнӑ май. Эсир мӗн туса пурӑнатӑр, мӗн ӗҫлетӗр? Вырӑс географи обществи кӑҫал 170 ҫул тултарчӗ. Вӑл пӗрремӗш пӗрремӗш хут ун ҫинчен ӗнтӗ 170 ҫул каялла пулать ӗнтӗ вӑл 1845 ҫулта августӑн 17-мӗшӗнче пӗрремӗш Николай патша хӑйӗн сӗнӗвӗпе кӑларнӑ япала. Пирӗн организаци ӗнтӗ вӑл пӗтӗмпе вот чылайранпа пӗлетӗп, вӑл ӗҫлет. Ӑна тӗрлӗрен паллӑ пирӗн республикӑри географсем, паллӑ ҫынсем ертсе пычӗҫ. Буйницкий, Элла Яковлевна, унтан Суменков Владимир Ильич, Кудров Владимир Федорович тата ыттисем те. Ну, юлашки вӑхӑтра, юлашки ҫулсенче пирӗн Инна Витальевна Никонорова ертсе пырать. Питӗ лайӑх ертсе пырать. Тӗрлӗрен вӑл ҫав тери тавҫӑруллӑ ученый. Пире ӗнтӗ тӗрлӗрен ӗҫе явӑҫтарать, тӗрлӗ ӗҫӗсем те тӗрлӗрен. Сӑмахран, вӗсем пӗлтӗр хӑйӗн тантӑшӗсемпе, хӑйӗн пулӑшаканӗсемпе вӗсем кайса килчӗҫ. Российӑри, Российӑри фестивале кайса килчӗҫ. Чӑвашлӑха питӗ лайӑх кӑтартрӗҫ вара темелле. Вӗсен стенчӗсем ҫавӑн пек пулнӑ. Бренд тепри ӗнтӗ Чувашия тесе ҫырнӑ. Кашни сӑмахпа вара кашни саспаллипе Чувашия ҫырнӑ мӗнпе стенд. Ну, Ч буква ӗнтӗ, паллах, вӑл пирӗн Чапаев, Чувашия, вӑл Улӑп, Улӑп, В, Волга пулчӗ ӗнтӗ, Чувашия малалла. А буквӑпа мӗн пулчӗ-ха пирӗн? Акатуй, Акатуй мӗнле иртсе пырать ӗнтӗ. Ш буквӑпа Шуршӑлы, паллах. И буквӑпа Константин Васильевич Иванов как раз 125 ҫул тултарнӑ май питӗ вырӑнлӑ пулчӗ ҫак стенд. Ну, юлашкин те Иван Яковлевич Яковлев ячӗпе ҫавӑн пек питӗ килӗшнӗ вара пӗтӗм ҫавӑнта хутшӑннӑ ҫынсенче. Вӑл ӗнтӗ вӑл Крымский вал теҫ Мускавра ҫавӑнта художниксен тӗп ҫуртӗнче Раҫҫейри художниксен тӗп ҫуртӗнче пулса иртнӗскер питӗ нумай тав хучӗсемпе килчӗҫ вара пирӗн ҫав делегаци. Ну, вырӑнта та ӗҫсем пулса пыраҫҫӗ. Сӑмахран, ҫак пирӗн вырӑнти уйрӑм виҫӗм ҫул, нет, виҫӗм ҫул ҫапла Атлас социально-экономическое положение Чувашии вот ҫавӑн пек питӗ хитре атлас йӗркелекенӗ вӑл ҫав социаллӑ экономика географин кафедри пулчӗ. Казаков Николай Александрович ертсе пыраканӗ. Ну, это Юрий Романович Архипов профессор, Ульяна Валерьян это Юманова доцентсем питӗ нумай ӗҫлерӗҫ. Тепӗр япала вӑл пысӑк ӗҫ туни. Открытая Чувашия ятлӑ, мӗнле калас, вӑл грант пулчӗ ҫавӑн пек ятлӑ. Унта ӑна ертсе пыраканни, ӗҫне, пӗтӗм ӗҫне, нумай ӗҫне туса пыраканни вӑл пирӗн географи наукисен кандидачӗ, пирӗн ҫав кафедрӑри ӗҫлекен Зоя Алексеевна Трифонова. Вӑл суккӑрсемпе, суккӑрсене вӗт-ха географине каласа пани ҫитмест. Вӗсене кӑтартмалла, Брайль системипе географине вӗрентмелле. Пӗтӗм географине вӗрентеймесен те ҫавӑн пек чӑваш карттине пӗлме вӗрентмелле ӗнтӗ. Федор Александрович, тавтапуҫ сире пирӗн пата килме пам вӑхӑт тупнӑшӑн. Тавах сире те итленӗшӗн пӗтӗм телекуравҫӑсене вот халь диктант пӗтӗм пирӗн вӑл пулнӑ май ӗнтӗ пӗрремӗш ыйту ҫакӑнта пулнӑ май пурне те чӗнсе каласшӑн ҫак диктанта хутшӑнма. Хамӑра хамӑр пӗлнине те кӑтартар, тӑван ҫӗршыва юратнине те кӑтартар. Тавтапуҫ пурне те. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.